Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng engkae hadir jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu pangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Karena sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah nikmat. Nikmat kesehatan, nikmat iman untuk datang ke tempat ini memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang jellokengngi laleng weddingnge yola naweddikki salama lino, lebbi-lebbi pa ri akhirat. Engka taro bicaranna Nabi Muhammad okko haddesae. Maresoni engkalinga. Aga naseng Nabitta? Makkedai, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku matu tama maneng suruga. Degaga de natama suruga. Illa man aba, kecuali iya ciae. Makkedai sahabae, "Wa may ya'ba?" Kega bangsa cia? Kega tau cia tama suruga? Makkedai Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah." Nigi-nigi pigau'i sunnaku, pigau'i passurakku, dakhalal jannah, tamaka suruga siwaiya tu matu. Wa man asani, niga tau de napigau'i passurakku, sunnaku, faqad aba, iyanatu tau cia tama suruga. Pintu-pintu masuk surga sangat banyak. Idi'mi ko ciaki tama suruga. Isalai bolae nangngi majjenne'ki jolo. Iyaro wae jenne'ta menggugurkan dosa. Yako makurang dosana te isa suruga tu. Jokkaki lao masigi'e, tasalai bolata tajokka lao masigi'e. Cicakki jongka, yakka ajeta, nagugurkangngi dosata Puang Allah Ta'ala. Yakka siro siddi ajeta, nakkasi derajata Puang Allah Ta'ala. Na iya mancaji ukurang tama te suruga sibaranaka dosana. Yako makurangngi dosana isa suruga iyatu. Na megami tau merasa tidak berdosa. Lettuki okko massempajang nangnge, ya, kita berjamaah lagi. Rokokki, iyaro dosata itaro ko ulutta. Karena haddesa narampe, rokokki, maggugu dia berguguran. Ampunannya Allah luar biasa. Idi'mi ko ciaki, idi'mi ko ciaki ta. Pura iyaro aga si? Assalamualaikum, assalamualaikum. Ibaca si Ayatul Kursi. Nigi-nigi tau pura massempajang, nabaca Ayatul Kursi, Iyami na de natama suruga nasaba de namate. Masya Allah. Inaro nakkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Ummakku tama maneng je tu suruga, de ga de natama. Kecuali yang tidak mau. Pura iyaro ibaca si, "Allahumma ajirni minan nar." Akkapitu, "Allahumma ajirni minan nar." Jadi ko puraki massempajang, usahakan baca iyaro. Nigi-nigi baca iyaro, haram nanre api naraka. Yako de nanreki api naraka, isi suruga iyatu. Isi suruga. Ya. Apa iyaro tamai suruga, ampunannya Allah. Ya. Nabitta manganro-nganroki dalam keadaan sakratul maut Nabitta. Ya. Wettunna engka malaikat Israil, detik-detik Nabi Muhammad dalam keadaan sakratul maut. Ya, Nabitta maladde'ni lasanna, iya Nabitta mala wae okko, nappa nasappuang anunna. Makkeda, "Masya Allah, wae, luar biasa pa iya sakratul maut." Engkai malaikat malakal maut Israil tama. Makkedai anakna Fatimah, "Niga iyaro, Mbok?" Nakkeda, "Iyanaro passarangngi tauwe anakna, iyanaro passarangngi tauwe benena, iyanaro passarangngi tauwe sininna, iyanaro." Terrini Fatimah. Aga naseng Nabitta, napodai Israil, "Ke Jibril?" "Aina Jibril?" Makkedai malakal maut, "Engkai Jibrilu matoro manengngi pintunna langi, natoro manengngi malaika melo jampu iyaro rohmu." Nakkeda, "Iyaro, iyaro, tapi ummakku, ummakku." Nabitta, idi mopa dalam keadaan sakratul maut, ummati, ummati, ummakku ji, yolo ummakku. Makkedai, "Ulirengnga Jibril, uli Jibril." Pasita Nabi Muhammad. Makkeda, "Sedia manenni iyaro pintu-pintu langit sudah dibuka semua. Malaikat sudah berbaris menjemput rohmu ya Rasul." Nakkeda, "Iya, ku itu dia masalah, tapi yang saya ini umatku dulu, umatku dulu, ummati, ummati." Nakkeda, "Degaga umma wedding tama suruga ko de natama maneng umma. Kecuali ye cia, apa kacito tama." Engka to tau ipassa tama suruga tu matu. Ya, banyak orang dipaksa masuk surga. Kega seperti tahanan-tahanan perang di Uhud, tahanan perang di, ya, banyak. Itu Nabitta tahanan perang itu dipaksa untuk masuk Islam. Ya, nah, iya selleng tauwe pasti masuk surga. Dia, ya, koi, makanja pi sellengnge, weh, napassa ma Nabi Muhammad, tama, dia masuk surga, dipaksa masuk surga. Dia masuk Islam. Ya. Nabitta podakkeda, "Umma, na degaga tau tama." Dalam keadaan sakaratul maut makkedai Nabitta napodangngi Jibril, "Jibril, weh, rejjippa pi ko mate tau. Dalam ku melo yuddu nyawa, rejjippa Jibril." Tennapodo mella dosi Jibril. Apa iya Jibril wettunna ipodang makkoro, mabboko Jibril de nita Nabitta, makkedai Nabitta, "Magi de mengitaka? Kenapa kamu belokkan?" Maciddi ko makkeda, "Tidak. De nalemmu nyawaku matitai to ripojinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan penderitaan seperti itu." Jibril napodangngi Nabitta. Mella dosi Nabitta, aga sinella doang koro Nabitta makkeda, "Eh Puang, pammessongekka sininna iye rejjinna sakaratul maut, aja nagama lengngi ummakku." Masya Allah, luar biasa. Nillau Nabitta, Nabi menderita demi kita. Pammessengengnga iya nemmesseng iye rejjinna ko mate tau, aja nagaga mappapanna ummakku, umat-umat yang beriman. Ya, Pak, mega umat je itu Nabitta, ke umat yang pada-pada masengnge denre. Ya. Tidak mengerjakan sunnahnya, ada yang mengerjakan sunnahnya. Kada iyero aja na, iya ko mate aja na, iyero. Lain daripada itu Nabitta, ipammiraja si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipasiruntu Puang Allah Ta'ala. Nilla doang siki. Tuna attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Salama ku iko Nabi. Podang Nabi Muhammad, salama ni iko. Nakkeda, "Assalamu alaina," passalamati kasi iyaro. Sala alaina min ibadis salih, yang ke. Nabitta luar biasa. Bate. Iyaro pintu-pintu surga. Yola. Iko engka tau de natama surga, alena matuja. Onro gampang na tettama surga ko lalenna haddese narampe, aga narampe ko lalenna haddese. Makkedai Nabitta, "Ma min muslimin, ma min muslimin yamutu." Yako takko engka tau mate, selleng, aroane nennia makkunrai. Jadi, ma min muslimin, ko takko engka tau mate, makkunrai togi, aroane togi, yamutu, mate, fayashhadu lahu arba'atun khaira, na engka eppa tau sabbi makkedai iyaro tau tau kanja, makkedai, "Fagafartu lahu," yaddampengeng dosana iyatu tau. Iyako yaddampengeng dosana, isi surga. Makkedai iyaro sambungenna hadis, "Faqulna wa salasin." Napodangngi Nabitta makkeda, "Maga ko tellumi tau sabbiwi?" Makkedai Nabitta, "Wa salasina," namo tellumi. Ko mengka tau mate, na engka na tellu tau sabbiwi. Itu tauwe makkedai tau kanja e, isa suruga itu. Lalu nasambungi ko, faqulna, narawakkutanassi ko Nabi Muhammad, "Wa isnaini," mako duami. Anakna mi siba benena sabbi makkeda, "We, tau pakanja'na lakkaiku, tau pakanja'na ambo'ku." Makkedai Nabitta, "Wa isnaini," namo duami. Yang penting engka nasabbi. De, lomona tettama suruga. Nakkeda iyaro, de wakkutanangi makkeda, namo siddi miga. De nakkutanangi ko Nabitta, makkedai wa isnaini, makkeda Nabitta wa isnaini, namo duami. Bakalana hadis laing narampe. Ma min muslimin, niga tau mate, niga tau mate. Arone togi, makkunrai togi. Fayashhadu lahu, laisabbiwi okkoro, bi arba'atum min jiranihi. Engka eppa tau sabbiwi. Eppa tau sabbiwi, jiranihi, bali bolana yang dekat. Jadi, engka bali bolata sabbiki makkeda tau kanja iyatu. Fadakhalal jannah, isa suruga iyatu. Jadi, gampang ladde. Iya. Pekko carana nasabbiki, iya miko ka bali bolata kada tau pajana iya tadi ko. Iya. Iyanaro engka siddi aroane. Ada satu orang datang kepada Nabi. Iyaro tauwe lokko Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Akhbirni bi amalin, jallokengnga siddi amala. Yako jami ro amala tamaka suruga." Makkeda Nabitta, "Meko tama suruga?" Nakkeda, "Meloka tama suruga." Makkeda Nabitta, "Kun muhsinan." Ancajiko tau kanja, tau kessing. Bettuangenna, pekko carana narampiki matu teko mate kada topa tu kanja. Kun muhsinan. Makkeda iyaro tauwe makkutana ko Nabitta, "Kaifa a'lamu anni muhsin?" Pekko carana wisseng aleku makkeda iya tau kanja ka? Pekko carana? Pajara tu tau misseng alena tau kanja. Iya, ko engka tau misseng makkeda iya makanja, itu tau orang rendah itu. Tapi kalau orang lain mengatakan bahwa itu orang baik, wah, kanja tau kan tu. Ya, ku idi mi maseng ale makanja, apa tau itu rasa maneng alena makanja. Kaya makanja ka. Tapi ko tau laing na makkeda tau kanja, iya tu makanja tau. Kaifa a'lamu anni muhsin, napodangngi Nabi Muhammad. Surona Puang Allah Ta'ala, pekko carana wissengngi aleku tau kanja. Makkedai Nabitta, "Sal jiranak." Tanai bali bolamu. Nasiro tanai bali bolana. Iko bali bolana makkeda tau kanja tong itu, masya Allah. Iya. Aja ni di langsung tanai mi, mualaki tau. Napa kalau kere matane kada maga yana. Ui, makanja itu bali bola. Ya ko engka maka galak mattulung. Iya. Pattulunna makkai ka. Apa yang paling banyak memasukkan orang surga itu adalah hablum minan nasi. Maega mato hablum minallah, apa itu pakkasiwiang yang engka dua. Hubungan antara kita dengan Allah pada-pada sempajang. Mega to tama suruga gara-gara sempajang. Apa sempajangnge goncinna suruga. Apa iya ko sempajangnge de naijama, semua amalan itu batal. Senna amala'e. Degaga makkeguna. Sininna sila-sila selekeng ke hadir. Lisuka, makkedai iyaro tamae suruga anu magampang. Engka siddi tau itanai okko malaeka'e, itanai okko malaeka'e. Aga pakkutanana, "Hal amilta bi khairin fid dunya?" Aga amala pura mapigau okko lino? Iya, bangke. Nakkeda la, degaga wisseng. Kada aga je amala upigau okko lino. Nakkeda tadakkar, ingerrangi gare. Tadakkar, ingerrangi, ngerang-ngerang. Nakkeda, "Oh, engka biasa tau utulung melli agaga." Iya. Pabbalu iya. Nawakkaki ga pabbalu. Poleni je tanda-tanda kiamat e. Nasengnge Nabitta ko lalenna haddese e, akhir zaman nanti itu pasar lebih dekat di rumah. Ya biasa ko to mello pasa e, mabbindi te, mangoto, lo to, lo Kulo, lo Pangkajenne, lo Marawi, mabbindi. Sekarang tidak. Pasa e nallo bola e. Iyana naseng Nabitta. Bahkan okkoni kamara e monro pasa e. Okko bamani HP, saya butuh ini, oh, tappengkani, antara. Iyana tanda-tanda kiamat. Kadena kama lino ko de, itu pasar pasti mendekat di rumah. Ya, banyak penjual tapi kurang pembeli. Ya. Pada mi masigi, de nakama lino ko de pura mappakkanjakang masigi to. Ya, na iya mana na makkokkoe, wuh, jokkani gare. Mita masigi na to, wuh, ballo mana pa. Ya, masigi na tetene apa to. Ya, siaga masigi wonrinna, pole ka ko masigi Muhajirin, masya Allah. Kada lebih dini 200 juta nande tuji. Nappa masigi Kuba Pangkajenne, masya Allah. Ka iyana naseng. Engka manenni je naseng Nabitta. Lisuka pemeng, makkeda paling banyak orang masuk surga karena hablum sesama manusianya ketimbang dengan Allah. Jadi ko makkasamang itu amala e, hablum minallah siba hablum minannas, usahakan hablum minannas yo ilakukan. Ya. Kenapa? Kalau kita hablum minallahi, idi mi mei padecengi. Idi itu, massempajang kan idi mi padecengi. Mappuasaki idi mi. Tapi kalau membantu orang lain, dua aga-aga mi padecengi. Iyanaro namega tau, ya, masuk surga karena Jaji engka siddi kisah makko. Makkedai, "Anna rajulan padakhalal jannah." Engka siddi aroane ipatama suruga. Makkeda, "Ma kuntu fid dunya, ma kuntu amalun fid dunya." Itanai okko malaika'e, aga amala mapigau okko lino nipatamaki ko suruga. Aga amala. Aga naseng makkedai, Iya wettukku ko lino mabbaluka. Engka tau, iyaro tauwe de naganna dina gangkanna upinrengi. Apa tau peddi, tau peddi. Apa iya makkokkoe engka tau mega dina tapi minreng. Oke, mapuji tau minreng. Padahal itu minreng, naudzubillah min dzalik. Ya ko mate tenang kenrenna itu, ya. Purani upodang itu penghalang untuk namo mate syahid, mate syahid te mamusu siwa kafere, ko engka inrenna na mate, pasti tidak masuk surga. Nabitta melo mamusu na taha jolo, niga engka inrenna? Kada, "Na'am ya Rasul." "Hal alaika dainun?" Niga engka inrenna? Nakada, "Na'am ya, iya." "Ana ya Rasul," nakada, "Lisuko, aja nalo mamusu, Pak, mau mati ko, koro detto matama suruga. Inremmu nalo waja jolo." Tuh, bahayana tu inreng. Tapi iya tauwe mabbalu, napinrengi iyaro tau peddie. Jatuh tempo, ya, loni podang. Kada jatuh tempo ni je. Nakada, "Taddampeng, de sisa kasi gaga wedding wajareng." Iya. Degaga wedding, degaga gaganna. Dega investasinna. Ya, degaga gaga wedding ibalu ni wajari. Makkeda iyaro tau mappinrengnge iyewe, tettamai suruga, fadakhalal jannah. Ko makkitu walekko wattu. Ya. Ya, perpanjangi wattu jatuh tempona. Nadapi iyaro na deje kasi gaga. Nakkedai ko makkitu addampengekki. Nakkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa tajawaz anhu." Addampengengngi dosana, iyaro aja namuadiliwi, pabebas bawanni, fadakhalal jannah, patama suruga. Misalnya ini antara bantuan sesama. Banyak, ya, antara sesama makhluk, banyak orang masuk surga gara-gara kucing. Gara-gara anjing masuk surga. Apalagi kalau gara-gara manusia masuk surga. Iyanaro nakkada, iyatu nampai Nabitta, ibaturung Nabitta. Ya, aga tugas utama Nabitta? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iya, laiyutus okko Puang Allah Ta'ala, ya, apa akhlak? Ya, ko akhlak berarti, ya, bagaimana kita berhubungan sesama manusia. Ya. Sininna sila-sila sellekeng ke hadir. Kasiddi wattu Nabitta. Iyaro Nabitta lalenna haddese narampe makkada, "Annahu kana zata yaumin jalisan hazinan." Nabitta, "Annahu kana zata yaumin jalisan hazinan." Engka nengka Nabi Muhammad. Natudang-tudang Nabitta, iyaro Nabitta tudang de napada biasana. Hazinan, yasengnge hazinan, Nabi dalam keadaan sedih. Massinyawana tudang Nabitta, tuli nawa-nawaiki, nawa-nawaiki Nabitta. Idi'na nawa-nawai, kada weng kasiro kasi, ya, kasiro yana. Magi nawa-nawaiki Nabitta, nasaba iyaro Nabie de napada idi. Iya idi umma'na Nabitta, iyaro teppe'ta massu muttama. Massu muttama idi teppe'ta. Iya Nabie teppe'ta de nassu muttama ko nabi-nabi itu memang. Kenapa? Karena dia selalu melihat Jibril, dia malah tuli matedde, tuli mattamba matteru, de napada idi. Massu muttama. Biasaki massempajang duha, wai, makuttusi. Biasa massempajang penni, makuttusi. Biasa mappuasa sidi Kamisi, desi najamai. Iyaro, kenapa? Naungi teppe'na, makkedai anre gurutta to panrita. De namarigaga. Apa iya metto teppe'e massu muttama tu, de na rajin mabbere jama, ayo ko mani bolana mabbere jama. Massu muttama, makkeda anre gurutta, de namarigaga massu muttama teppe'e, tapi engka siddi agaga mujagai, jangan sampai kamu terjerumus dalam kemaksiatan. Taroni de massempajang. Apa iya ko majagaimui iyaro de materjerumus dalam kemaksiatan, insya Allah menre mitu pengeng teppe'mu. Majamani pengeng puasae. Majamani pemeng. Ya, jama. Iyana nita Nabitta kada, "We, de si nassempajang duha ro kasi." Massi nyawana Nabitta mita. "We, de si nassempajang penni, de si nappuasa." Nabitta nakoro. Iyana jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazina, tudangi Nabitta nappa dalam keadaan sedih. Fa atahu Jibrilu alaihissalam. Iya wettuero tudang Nabitta dalam keadaan sedih, engkai Jibrilu pole. Jibril. Fa atahu Jibril. Faqala, iya wettunna ke Jibrilu, makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, isurona Puang Allah Ta'ala, ma hadzal huzn, aga je rupa sadiki?" Aga je lo pasadiko je tu, manengka je makko tu massi ladda nyawamu. A'tallahu ta'ala. Iya makkokkoe Nabi Muhammad e, yalekko ko Puang Allah Ta'ala untuk umatmu khamsata asya, lima agaga nalekko Puang Allah Ta'ala. De naweddikko sedih, aja namu sedih. Laihibur Nabitta, apa nitaki makkada we. Naung siteppa. Ya. De namariga nau, tapi jangan terjerumus dalam kemaksiatan. Apa engka tau nau teppe'na, oi, nah, minus si, massabu-sabu si, bersina si. Oh, ini yang fatal. Ya ko detto, taroni nau teppe, yang penting jangan. Jangan kita terjerumus dalam kemaksiatan. Makkeda Nabitta, makkeda Jibrilu, "A'tallahu ta'ala li ummatika khamsata asya." Puang Allah Ta'ala nalengngi umatmu khamsata asya, lima kelebihan nalengngi, walam yu'tiha li ahadin qablakal, degaga nalengngi umma-umma maddiolo. Yero yolo degaga yale makkoro, na umatna idi mi yale makkoro, yale sika istimewa. Aga iyaro keistimewaan yalengngi, iyanaritu qala Allahu Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda dzanni abdi wala yukhalifu dzannahu." Bettuangenna, orang yang berbaik sangka terhadap Allah, orang yang berbaik sangka terhadap Allah dicukupkan kebutuhannya. Ya, ya. Artinya apa? Ya kongka agaga kennaki makkeda ini takdir, makkotiro napeloi Puang Allah Ta'ala. Ya. Nakennaki musibah, makkotiro. Engka decenni, pasti ada hikmahnya ini. Berburuk sangka. Aja takkeda, "Wih, nacaccaka kapa Puang Allah Ta'ala, masih nengka makko. Wih, taddessi anuku, masih nengka makko." Jangan, berbaik sangkalah kepada Allah. Kada wedding engkai teddeng agaga, wedding engka pappatolana kapa tu munri, makanja pi na iya. Berbaik sangka terhadap Allah. Nojika Puang Allah Ta'ala iya. Ini satu. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wassani man satara alaihi fid dunya la yafdahuhu yaumal qiyamah." Nigi-nigi tau subbuangngi sirina, padanna masalahna, subbuangngi sirina. Puang Allah Ta'ala matu ke seri munrinna. Itu nasubbu tu. Dia nasubbu manengngi jana, subbu maneng Puang Allah Ta'ala subbu jana. Tukko lino ka biasa makko nasubbu maneng Puang Allah Ta'ala. Na iya namanya makkokkoe. Iya. Tuli bukka iyaro aibna padanna ripancaji. Tudang-tudang iya sidini seddini bicara iyaro kada iya. Bahkan di dalam salah satu kitab saya baca tadi malam, ini tudang-tudang karena ini baca sedikit kitab. Engka tau okko Makkah bergelantungan di Ka'bah, pintu Ka'bah. Bahkan di Raudah, ya, selalu dia berdoa. Sirupami doanna, de namega doanna, agami doanna. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami maccanni makkopi itu, ya. Iya miro baddoanna. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Padahal selleng iye. Jadikan saya muslim, ya Allah. Iyaro tau mengkalingengngi, iyaro tau mella doa, maka mana kata siddi miji doanna, na iya te ko mattawafa i, mappammula ji tu, okko Hajaratul Aswad, makkada memang tele, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah." Ko maka ega, okko si Rukun Yamani, ya. Aga si, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Wah, maka je lampe. Iya te mata bapak sirupa doanna. Jadikan kami muslim ya Allah. Jadikan kami muslim ya Allah. Ya, toliro pancajika umma selleng, pancajika kasi umma selleng, selleng iya tau. Iyaro tauwe mengkalingangnge iyaro de nulle pareng. Naccinrolai, natanai makkedae, "Bekko jiko nasirupami doang. Nakko we, harus kita berdoa di sini banyak-banyak. Apa dua mi tu doang okkoro. Iya idi pattambaiwi. Bettuanna mubassir ko, ko de ma mella doang." Iya miro na ubaca, pammula Hajatul Aswad loko Makam Ibrahim, okko sirku jamaah dibaca si Rabbana atina fid dunya, makkoling-koling. Nara madapi Hajatul Aswad. Iya sesa iyaro iko mani tambai. Na iya tau toliro. Jadikan saya Islam, jadikan saya Islam. Iyaro te penasaran naccinrolai. Naccinrolai. Kada hai silessureng. Engka jero mai tanaiyaki, nakkada aga metta tanaiyaki. Nakkada ero mai tanaiyako, iyanaritu maja nengka iko mella doang. Sirupa doang iya idi we, gala je doatta. Iyala doang, iyala doang ki madisi, iyala doang ya dampaka dosata, iyala doang. Iya ko sirupa doang, nakkada he. De mupahangi. Nakkada aga? Nakkada iyaro iya engka diakku. Patappuloi taunna mancaji muassin okko masigi. Engka to adikku, 30 taunna iyaro adikku mancaji muassin. Iyaro nacuri, nakkedai, "Jadi bagaimana?" Nakkeda iyaro diakku 40 taunna, apa iya tu muassingnge, dua tellu ande gurutta to panditae makkedae, megai appalanna muassingnge na iya imangnge. Kada maka nasaba sininna to engka mabbere jama gara-gara muassingnge, bangnge, yaling appala pada-pada to, ya, iya ko 10 to, 10 to itu muassin itu. Ina tu nakkeda, "Coba nanisseng itu appalana mu." De, to sitinju jolo, nappa bang, niki kalah. De, appalanna ikanna. Megai appalanna imangnge, muassingnge na iya imang. Nakkeda jaji pekkoni, nakkeda iyaro diakku wettunna dalam keadaan sakratul maut, meloni mate diakku iyaro pa'wangnge. Iyana wettu engka syukuru. Iya. Nakkeda magani, nakkeda iya melona mate millau kurang. Iyaro diakku, makkedaka mero kapang mangaji iyaro diakku, iyaro 40 na tau bang ko masigi. Ternyata de nangaji. Agami pe napitangnga Quran makkeda, "Edi sabbiwi makkokkoe taniaka selleng, saya keluar dari Islam, saya murtad." Iyaro ipoda, de nabaca la ilaha illallah, naudzubillah min dzalik. Iyaro adikna 30 to taung makkotoro bawang. Napodang. Nakkeda maneng ka makkoro. Aga maneng jamanna, aga jamanna nakkoro diammu sibawa adikmu. Nakkeda, "Iyaro adikku sibanu pada-pada bawang sipa'na wettunna tuo." Nakkeda aga, "Iya nala sara toli paui jana tae." Iyaro. Dia murtad, tidak bisa baca la ilaha illallah, tidak bisa. Dia murtad. Sinna sila-sila selekeng ke hadir. Jadi itu pawingin nate, oh, naudzu, sila daki baca tu la ilaha illallah. Iya. Iya ko meki paui tau e kanja'na na ipau. Aja na ipau jana. Iya. Sinna sila-sila selekeng ke hadir. Wasalis, nomor tellu, lam yuklak ala ummatika babu taubah ma lam yugargiru. Iyewe yalekki idi umat Nabi Muhammad, yaitu pintu taubat. Pintu taubat dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai okkoro tenggorokangnge kita punya nafas. Iparellu pamegai istighfar. Pamegai istighfar ta. Ya. Apa iyaro wettu Puang Allah Ta'ala, memang dampengki, idi mani ko cekki addampeng. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Apa iya tau istighfar, nigi-nigi tau mega istighfarna itu, pasti diijabah oleh Allah. Apa yang dia minta pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga gitu lo. Isempo topi dalle'na teko mega istighfar. Engka siddi kissa iye, kissa. Kissana gurutta ulama besar ini, Imam Ahmad. Iyaro Imam Ahmad, anak gurunna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Iyaro Imam Ahmad ulama besar. Makkeda Imam Ahmad, iyako meka matinro, meloka istirahat, mabbaca, toli engka okko atikku, suroka lokko Irak. Kae lokko Irak. Lokko Irak. Me matinro, kae lokko Irak. Maje toli engka. Gangkanna nasalai bolana nalo Irak. Ulama besar ini. Okko Makkah, ko mappangajiangngi te okko Makkah, okko Madinah, ya, makkeda anre gurutta Imam Ahmad. Ya. Makkeda anre gurutta Imam, oh, makkoro toli Imam Ahmad. Tapi mega tau de nissengngi makkeda yaseng Imam Ahmad, apa de napada-pada makkokkoe. Ya makkokkoe, ko engka tau iteppu, engkani ko HP we. Apa de paga HP wettiro. Mega tau missengngi asenna Imam Ahmad ulama besar, tapi de nissengngi taunna, ko engka de. Imam Ahmad nasalai bolana, nalao Irak. Lettu okko Irak, matteru massempajang okko masigi'e. Iwettuna massempajang okko masigi'e, ye, sempajang Isya. Massempajang Isya gurutta. Ya, imangnge de to nisseng makkeda Imam Ahmad, apa coba nisseng Imam Ahmad, alena nasoro. Apa ini ulama besar. Ya. Ya, ko mappangajiang itu tuli alena mi appinangkura. Makkeda anre gurutta Imam Ahmad, ko lalenna kitta'na makko, makko, makko. Ya. Ya, dia salat berjamaah khusyuk alena gurutta massempajang. Pura assalamualaikum, assalamualaikum, milla doa maneng te, milla doa toni. Madde manenni te, tudanni gurutta istirahat okkoro Imam Ahmad melliu-liu okko masigi. Dia mau tidur. Ya, wettunna melo matinro gurutta, engkai marbokna, engkai pappepaccinna masigi e, makkeda, "Muskila ya Syekh." De nawedding matinro te ko tu he, muskila, assuki saliweng. Ya. Nakkeda, "Ana musafir, iya, iya musafir ka." Iyaro wettue okko rioloro de napada makkokkoe, makkeda mega penginapan, mega hotel, dega hotel, dega penginapan. Okkomi masigi e te monro. Kada ana musafir, nakala muskila syekh hadhihi makan muslim. Komiki matinro itu. De nawedding. Laissoro gurutta, kadang ana de jaga walau ke sikenro ka. Apa coba nissa makkeda Imam Ahmad, ai pasti yalekkeng. Ya. Lassuro massu, lettu ke saliweng, okko palataranna masigi e, ya, makkedai okko tona pe, nakkeda na okko palatarang de tona wedding. Assuko. Ya. Nale deceng engka pabbelu roti, iyaro pabbelu roti wirinna masigi e bolana mana maccenne pabbelu roti. Makkeda, "Ya Syekh, ta'al, ta'al. Eh, Syekh, okko me, ko talo, ko talo mabbenni bolaku, ko no bolaku mabbenni." Nalai kasi iyaro ranselna nalokko ro bolana. Tapi laini kega bolaku tapoji. Iye. Iya garo bintang lima, iyaro bintang, iya bintang tiga, idi makkeda, "Okko na tu anratta makkabba roti, tapabbenni ka." Jadi, sibawai mabbenni okko anrana makkabba roti. Siwenni bujuru makkabba roti, pabbua roti. Iyaro Imam Ahmad naperhatikang iro pabbua roti makkeda, "Iya tauwe napako mita tau makko. Agi-agi napigau, malai tello, astagfirullah. Malai tarigu, astagfirullah. Malai wae, astagfirullah." Nalama iyaro de nabaca astagfirullah. Iyapa makko astagfirullah, na mabbicara pi Imam Ahmad. Nappa najawab. Makkedai Imam Ahmad, "Sejak kapan kamu selalu baca itu astagfirullah? Sejak kapan?" Nakkeda, "Sudah 30 tahun yang lalu. Saya menjual roti, sejak itu juga saya selalu baca itu astagfirullah." Aga-aga piga astagfirullah. Nakkeda, "Aga hikmana, aga padilana mabaca-mabaca iya?" Makkedai pabbelu roti, "Sininna willauwe ko Puang Allah Ta'ala napakengka manekka. Apa yang saya minta dikasih oleh Allah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan memang begitulah fadilah istighfar. Coba kita gare. Fadilah istighfar. Apa yang kita minta? Masempo dalle topi te. Makkedai sininna willauwe Puang Allah Ta'ala, naleng manengnga siddi mani aga-aga makkokkoe willauwe de nalekka Puang Allah Ta'ala. Sininna ro sesa engka manenni. Millauka bola nalekka, millauka unta, untaku maneng iya te. Siddi mani makkokkoe. Nakkeda aga mani de nalekko Puang Allah Ta'ala, nakkeda engka mani parella doakku de natarima pi Puang Allah Ta'ala, meloka sabbi siruntu yasengnge Imam Ahmad. Tappa makkedde Imam Ahmad makkeda, "Allahu Akbar, iko napi nassabari kapang macinna ladde lokko mai, na de jaga sabbi parellukku." Lao iyaro podangngi sikkaddoni makkeda, iyana yaseng Imam Ahmad. Ya. Appalanna natu istighfar, astagfirullah wa atubu ilaikum, kamu piga astagfirullah, naterima maneng Puang Allah Ta'ala. Naipasita maneng, pasita maneng. Napodangngi Marbuk, makkeda, "Misseng moga iyaro masorong?" Nakkeda, "De' wisseng." Nakkeda, "Iyana riaseng Imam Ahmad, lari topa lokka doi." Nakkeda, "We, nokki metta lo bola." Iya. Apa de' nisseng makkeda ini ulama besar. Ya. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Jadi perlu kita mempergunakan kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad, pamegai istighfar. Yang kearba, "Man ata bimithli ardi khati'a yaghfir." Nigi-nigi tau toli baca la ilaha illallah, yaddampeng dosana ke Puang Allah Ta'ala. Wal khamis, yarfa'ul adzaba anil amwati bidu'ail ahya. Nomor lima iyawe umma riolo de' nialeng. Iyanaritu, wedding baroba, ko yasap ite ko katau mate na insya Allah dia bisa berubah menjadi ahli surga karena doanya orang-orang yang mendoakan yang masih hidup. Iyanaro naparellu to matewe tuli yella doangan, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, dan termasuk orang yang berpaling iyanaritu tau mella doangengngi alena, na de' nella doangengngi tomatoanna sibawa umma selleng laingnge. Sininna silessureng sellekku engka hadir, saya kira demikianlah yang sempat saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.